صباح الخير. أمي أولادي. أولادي. C'est bien. Un très joli prénom. أولادي. Fatia صباح الخير. Bonjour. صباح الخير عليكم كاملين. Bonjour Fatiha. Comment tu vas? الله يا رب. نستنى شوية. Je dois attendre un petit peu. Bonjour Jomana. صباح الخير عليكم كاملين. جمعة مباركة. صباح الخير صباح النور حنوتي. يا رب استغفر الله. Ah ben mon fils, il fait pas attention, voilà. Il fait pas attention. Bah ça, puis ياكل وشي. Tu sais que واحد كيكون diabétique, il faut un régime. Mais malheureusement, lui, il suit pas le régime. Afron, bonjour, comment tu vas? Ça va Lila? Ça fait un moment, hein, ça fait un bail, hein. J'espère que tu vas bien. الله. آمين آمين آمين. يشفي الجميع. ربي يشفي الجميع إن شاء الله. جمعة مباركة. يرحم موتانا. Ça va, Bruna. Moi, de toute façon, je peux pas dire. J'ai pas d'autres mots à part Alhamdoulilah. À part Alhamdoulilah, j'ai pas d'autres mots. نقول الحمد لله. مليحة ولا ماشي مليحة نقول الحمد لله. On n'a pas le choix. J'attends juste un tout petit peu. Je voulais vous parler de la cannelle, le qarfa. Vous connaissez tous le qarfa. La cannelle. La cannelle, elle a plusieurs sortes. Eh ben oui, on n'a pas le choix, hein. Ça c'est sûr, hein. Ça sera le même ticket. À qui? À qui? Oui, c'est nouveau, hein, tu as vu? Oh là, j'ai fait au hasard. Au hasard. Oui, mais il y a deux sortes de cannelle, tu le sais, Lila, à Prune. Il y a deux sortes. كاين اللي مليحة وكاين اللي لا. كي نقول لك مليحة c'est-à-dire المرأة اللي تكون بالجوف اللي تكون بونسنت elle peut la boire ولا لا. ولا وحدة حاشاكم تكون عليها لي غيك اسكو elle peut la boire ولا لا. وكاين وحدة كي تشربيها ويكون عليك حاشاكم لي غيك تقوي عليك الدم. وكاينة الأخرى لا. كاين دو سورت.
Non, je connais... Non, je parle pas en poudre ولا en bâton. هادو لي باتون كاين دو، كاين زوج. كاين هذيك اللي تجي ملوية. Bonjour Athéna, comment tu vas? C'est pour ça que j'attends à France, c'est un sujet très important. كاين بزاف اللي ينيور هاد la formation. Donc, mais je parle pas. Ah ben, je sais, pareil, mais on a de nos enfants quand même. Hein. ما تنسيش باللي كاين البنات، بناتك plus tard. ولا فاتك الكارصة. Bonjour Algéroise, bonjour Marina, bonjour à tout le monde. صباح الخير عليكم كاملين. Sache, apprends qu'il y en a deux sortes de cannelle. Deux sortes. كاين هذيك le bâton اللي يكون ملوي. Oui, je sais que tu rigoles. كاين اللي يجي هذاك الملوي. Parce que comme شايفينه le bâton تاع la cannelle يجي ملوي. Tu vois? وكاين اللي يجي on dirait باللي كيما الحطبة، كيما un arbre كي تقولي تقشري فيه يجي سي دي باتون rien à voir مع هذاك الملوي. اسكو راكم فاهميني ولا لا؟ C'est-à-dire il dit enroulé. Le bâton, il dit enroulé. Est-ce que tu vois ce que... Approne. Est-ce que tu vois de quoi je parle? Tu ne vois pas. T'as vu le bâton? T'as Alpha. Il dit enroulé. Il dit... يجي طبقات ملوية. Tu ne vois pas. La cannelle تاعك كي تشريها. Dis-moi. Je sais qu'il y en a deux sortes. Il y a deux sortes de cannelle. Ah, t'as jamais fait attention. Eh oui, la majorité ما يعرفوش le sort تاع كاين plusieurs sortes. صباح الخير عليكم كاملين. صباح النور يا زوزو. صباح الخير صباح النور. جمعة مباركة. Bonjour Sabrina. الحمد لله الحمد لله الحمد لله وشكره. Comme je vous ai dit, كاين deux sortes. كاين كنت تشوفوا باسكو حنا تعودنا في المارشي نشوفو هذيك القرفة لي باتون تاع القرفة يجو اونغولي مدورين هكذايا. اسكو راكم فاهمين البنات ولا لا؟ J'ai pas pensé de vous le mettre en photo avant de commencer le live. كاين des bâtons تاع القرفة يجو enroulés هكا مدورين. وكان النوتر يجي كل on dirait شتي من تقشري oui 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 y a pas de problème oui oui كي تقشري الشجرة هكا دي ترونش. راكم فاهمين البنات ولا؟ Parce que je peux pas parler sur un sujet que نتوما كومش فاهميني. Sinon j'arrête. J'attends vos réponses. Ok, Afron, bonne journée. Jumu'ah Mbaraka. Je peux pas continuer sur ce sujet si ما كنتش فاهمين واش راني قاصده نقول.
Sinon, je le laisse à plus tard. Je vous mets les photos d'abord. Il y a 2 sortes de cannelle. Ok. Mais على بالك Sabrina, moi toujours mes lives, je l'enregistre et je le mets directement sur la chaîne YouTube. Qui connaît un live intéressant pour une recette ou là une plante, je parle d'une plante ou quoi, et je le mets directement sur la chaîne YouTube. Alors si tu le trouves pas sur Insta, tu le trouves sur YouTube. Est-ce que tu m'as compris, Sabrina? Tu es au boulot. ربي يعينك اختي ربي يعينك. Je sais que c'est vendredi نستخدم. Bon, je crois que voilà. Alors شوفي فتيحة بويسكا كي فاهمة انتيا هذاك اللي مدور هذاك الباتون اللي مدور هذاك المرأة اللي تكون حامل تكون اونسنت ولا يكون عليها حشاكم لي غاكل هذه كي مالكش تشربه باسكو علاه يقوي لها الدم سي بوغ سا المرأة كي تكون باغية تولد باقي لها نقولو كالكو زوغ حتولد دير انتزام تاع هذو لي باتون تاع لا كانيل باش يقوي لها يعني يسرع لها لاكوشمون باسكو علاه كي تشربيه تدمي باغ كونطخ لوطخ اللي جاي مسطح ماشي مدور هذاك تقدري تشربيه نورمال وعنده بزاف هذاك باسكو على بالكم بلي عندنا الهرمون تاع الانسولين كامل عندنا الا كان الهرمون الانسولين ما يتمشاش مليح يصاب الناس بالديابيت الوغ هذا القرفه الزوجه اللي قلت لكم عليها هي تساعد الهرمون الانسولين تاعنا. بونجور صباح بونجور تو الموند اسكو كيف فاهمه فاتحه فهمتوني ولا جو كوا كو رايسه بونجور تو الموند بونجور إلا نبقى ندخل نهضر بقى غير بونجور بونجور ما توصلكمش المعلومة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ياسمين. تيزي بونجور. Fatiha, est-ce que tu m'as compris? Voilà. Tu m'as compris, voilà. Il y a 2 sortes. C'est-à-dire le bâton تاع القرفة اللي يكون هذاك ملوي هذاك المرأة اللي تكون حامل واللي يكون المرأة اللي يكون عليها اللي يحشكم الدورة الشهرية تاعها ما لازمش تشربه باسكو علاه تقوي لها الدم. والآخر non, elle peut le boire. Elle peut le boire, elle peut le... Il n'y a pas de souci. يعني تقدر تشربه même s'il faut تشربه يوميا كل يوم. كل يوم تشربي 2-3 tasses sans problème. Le deuxième pas le premier. من بعد في لاباج تاعي نديرلكم لي 2 sortes تاع القرفة اللي كاينين نعرفهم. كاين 2 sortes. باسكو عندنا كامل على بالكم هذه مام الطبيب يقولها لكم باسكو سورتو كي عندي هاد البروبليم تاع الولد اللي عندي عنده لو ديابيت راني نتغمق في هذا جو شيرش جو دوموند جو مو رونسين سور سا لو كور تاع لاتر هومان عنده هرمون تاع الانسولين
كي ما يعودش يتمشى هذاك يفونكسيون تخي مال، مولاه يجيه لو ديابيت. ولهذا لازم العبد يحافظ على هذاك الهرمون، يفوك يفونكسيون تخي بيان. سي بور سا واحد يشرب القرفة، بصح ماشي كاين دو سورت تاع قرفة، دو سورت. حنا ولفنا نشرو غير ديك القرفة اللي مدورة، وهي كاينة وحدة أخرى فيها المنفعة قوية، جاية كوم دي باطا. تقولي اللي يشوفها يقول بلي سيدي حاكمين الشجرة ومقطعينها، الشكل تاعها ماهوش يعني كي تشوفيه تقولي بلي سي كواسا، ماشي قرفة، يبانولك عواد، سي دي باتون غير افواغ افيك الاخر. ومن بعد هي القرفة المليحة، هذيك القرفة اللي مليحة، باسكو كاين كيما نقولو حنا كاين القرفة السيلون وكاين العادية اللي هي لاكاسيا، كاين دو سورت. والقرفة فيها بوكو دو بوتاسيوم، على بالكم بلي البوتاسيوم هو مليح لو كور تاع ليتر هومان. فيها أقل صوديوم بصح فيها بزاف البوتاسيوم. وهذاك القرفة اللي قلت لكم عليها جاية مكعبرة، فيها مادة اسمها الكومارين. اكزاكتومون، بارك الله فيك تيزيري، فوالا فوالا، هذيك اللي مليحة. اكزاكتومون، راكي فهمتيني بيان تيزيري، هذيك لا ميور كانال، هذيك مليحة. راكي غوزمون وحده هي فهمتني. هذيك الشرب قد ما تنجمي 2-3 تاس ميم 4 تاس باغ جور، ما يصرالك والو. او كونتخيغ او كونتخيغ تحافظ لك على الهرمون تاعك تاع الانسولين، يولي يخدم مليح الانسولين تاعك. فهمتوني؟ فوالا، سي بور سا نقول لكم كاين دو سورت تاع كانال. واللي ما فهمش نزيد نفهمه. Bonjour Loulou. Moi, il y en a une Tiziri qui m'a bien compris. على بالك هذه المعلومة ولا لا تيزيري؟ que nous on fait pas attention. كي نشوفوا القرفة نقولوا قرفة وخلاص، وهي قرفة أنواع، القرفة أنواع. وكي يكون باش نقول لكم فاني معلومة حاجة جديدة يعني، كي تكون القرفة ولا بامبورت كان عشبة نامبورت تكون مطحونة، ما يغلوهاش، ما تغليهاش. اللي تغليها هي كي يكون ما يكونش مرحي، كو ساسوا نامبورت، كو ساسوا قرفة، عشبة بنامبورت كال عشبة ما تكونش مرحية، هذيك تنغلى. بصح الحاجة اللي تكون مطحونة ديريها اون انفيزيون، صدير تحكمي لا كونتيتي مغرف ولا ديري في يعني دو بريفيرونس يكون الماء مغلي وشويه يكون برديه، وتخلطي الغبره، ما تغليهاش، تذوبيها في هذاك الماء وتشربيها. باغ كونت كي يكونوا دي باتون، يكونوا يعني ماشي مرحيه، تغليها ماشي تديريها نص ساعة وهي تغلي، نو. il suffit 1 minute 2 minutes pas plus. c'est-à-dire quand tu la mets dans la casserole تحسبي الوقت اللي تكون تغلي. une fois elle commence à bouillir tu comptes 1 minute 2 minutes pas plus، وقفلي عليها وخليها. وجامي جامي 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 تشرو الحاجة مرحية. إلا هذاك العطار ولا هذاك الكوميرسون اللي يبيع لكم لاربوريست ولا نامبورت ولا كون ما تكونش يعني تعرفيه، ما تشريش عليه مرحية، جيبيها ورحيها انتيا.
Oui, il y a beaucoup d'arnaques. Exactement, Tiziri. Oui, oui. Malheureusement, malheureusement. Exactement, voilà. Soit les périmés, soit les mélangés, soit لحفظ يستر أنا وصلنا وقت سي با سا. صباح الخير سوسو الوهرانية، جمعة مباركة. صباح الخير عليكم كامل. بونجور تو الموند. اسكو فهمتوني البنات؟ نو، كي تكون en poudre, il faut pas la faire bouillir. Peu importe. Et pas uniquement la cannelle, hein. N'importe. حاجة كي تكون مرحية ما تغلوهاش. Tu m'as compris تيزيري. فوالا. كي تكون en poudre خلطيها بالماء شوية كوني مغلياتها باسكو على بالك دي فوا بور ايفيتي هذاك الكالكاريتو. غليه وخليه يركع شوية وديري في الكاس وخلطيه وشربي. يتوحشك الخير اسيا البلو. يتوحش بنتي الخير. وسيلة صباح الخير. سمعتوني؟ هذه معلومة لازم تكون واحد يواسي. أنا كاين بزاف يقولك بلي عندي الكمون ولا الكروية ولا البامبر مدقوقة يعني مرحية وتغليها. هذه يعني exactement il faut la laisser infuser وغطي. tu mets une tasse ولا tu mets un petit couvercle ولا وخليها تركع كيما نقولو حنايا. خليها تركع un petit peu ومن بعد شربي. Il faut habituer votre corps à ne pas rajouter de sucre. Il faut prendre n'importe quelle plante naturelle. ما تديروش الآخر، ما تديروش السكر. C'est-à-dire, c'est vrai, le goût il est amer, des fois il est bon. La cannelle, vous pouvez la boire sans sucre hein, parce que ماهيش مرة، elle est pas amère. Mais كاين d'autres par exemple كيما الشيح اللي هو l'armoise, il est un peu fort. الزعتر aussi. Il faut habituer votre corps au goût de la plante. صباح الخير عليكم كاملين. Est-ce que vous m'avez compris? Que ce corps vraiment c'est pas bon du tout. Est-ce que c'est clair les filles? Alors j'espère que vous m'avez tout compris. البنات اللي دخلتوا j'espère فهمتوني واش راني قاصده نقول. Oui, elle est douce, bien sûr. Mais peu importe les n'importe quel élément. اللي تشربيه, il faut le prendre naturel. باش الكور تاعك يتعود يعني يسابيتوي على هذيك لوغو تاع بي صافي لي في. كي تزيدي السكر تكلي ما درتي والو على بالك. تكالميتي حاجة بصح ضريتي حاجة واحدة أخرى. فوالا. يفو كو المذاق تاعنا يكون يعني الكور تاعنا يتعود على هذيك سي لو ميو. بون الولاد الصغار دي فوا ما يستحملوش لوغو اي تو. Tu lui mets un peu de miel. Parce que le miel, normalement, ما ناكلوش هكذاك. Oui, oui, دانيس étoilé, oui aussi, oui, oui, oui. حتى القرنفل المليح، القرنفل المليح. les clous de girofle, oui. هذو كامل دواء. كنت تقري يعطوك ميديكامون وتقري واش فيه، تقري لا نوتيس وتشوفي لي كومبوزيسيون اللي كاينين، تقولي سبحان الله هذو غير لي بلونط راهم خلطوهم لنا وطاهم لنا. شاهية فيهم لي برودوي شيميك هما، بصح دو بريفيرونس تاكليهم ناتوريل على جدودنا كي كانوا باش كانوا يداووا.
البصل أنا بكري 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 على روحي بكري، هذا ما كنتش ناكلهم. جامي ناكل البصلة هكذا، بصلاطة ولا جامي. بورتون البصلة اللي مرضى بالديابيت يكخوك، يحكموا البصلة وياكلوها، تقلل تطيح لك السكر. صباح الخير كيفي. حنا اونينيور دي هادو نتجاهلوهم بزاف ونروحو للدواء، الدواء تاع لا فارماسي. وعلى بالك بلي الطبا يعرفوا باللي المنفعة تاع لي بلونت بالدواء دوالينا في الكور تاعنا، بصح ما يقولولكش بين انتي تغدي تاكلي لي بلونت، tu prends les plantes tu te soignes avec. كيف الطبيب ما تروحيش عنده، هو يخدمش. آسيا بونجور، السلام عليكم، جمعة مباركة. سلام أختي سلام. فهمتوا؟ سي بوغ سا ما يحبوش، باسكو لو كان العبد يداوي روحو بروحو الطبيب ما يزيدش يخدم، ترافاي بلو. ما نقولكمش بلي ما تروحوش للطبال، نو، مي كاين دي بتي بوبو كو tu peux les soigner toi-même. سورتو كاين بزاف اللي يقولك بلي لي زاناليز تاوعي ما فيهم والو، يا غيان يا غيان، دارت لي زاناليز وما فيها والو. الوغ سوا ترقي روحها، سوا إلا كان وجع خفيف بخون دي بلونت لما نفعاتكش ما توجعكش ما تضركش، إلا ما نفعاتكش ما تضركش. شاهية il faut prendre toujours une petite quantité، غير petite quantité، une petite cuillère وجربي. إلا كانت مطحونة يعني البلونت هذيك مطحونة، حكمي غلي الماء قبلي كاس، ديري مغرف صغيرة تعمريهاش، خلطيها بذاك الكاس تاعك وشربي. ولا كان يعني ماشي ملح يعني با مولو، tu prends aussi une cuillère à soupe، ديريها بشوية تاع الماء، غليها، كي تقعد تغلي elle commence à bouillir، tu comptes 1 à 2 minutes وطفي et tu fermes. كي تولي تشد صفيها وشربي. Asia mon fils c'est à lui de surveiller son diabète. Il fait pas attention. Il fait pas attention. Parce que là, c'est un régime à suivre. Il y a 10 jours يكون أنا قباله يعني في النهار je le surveille. Il est à la maison. Le taux تاعه يكون bien. Ça, dès qu'il sort ولا أنا نرقد ولا il mange derrière moi, derrière mon dos. يطلع له. C'est à lui. كاع المريض بالديابète il faut qu'il fait attention à ce qu'il bouffe. Il a 31 ans mon fils. Il a 31 ans هو راجل موش صغير، هو راجل. Oui mais tu sais Asia, c'est vrai que mon fils son corps déjà هو قبل ما يجي هذا الديابète et tout، c'est mon fils il a besoin il ياكل plus que quelqu'un de normal parce que son كيما قال لي يامس l'infirmier son corps il est grand, c'est vrai il est très grand mon fils, grand de taille, il fait presque 2 mètres. Alors ce qui fait le corps تاعي il a besoin de manger. ياكل نورمالمون واحد ياكل يعني نحط له ياكل يتو، بصح ابخي لو غوبا ما يليقش ياكل، سينون يطلع له. كي يطلع له سي با ان بروبليم، نقدر نهبطه له سي نخاف من يهبط له، باسكو دي فوا يهبط له كي يكون
ناقص لها السكر، هو هذاك البروبليم. ويفو واحد يتمشى، يتحرك، يجري، يشرب الماء بزاف. يفو كو سي بو هذا المريض اللي عنده الديابات سي بو بواغ 4 لتر باغ جور، يشرب، يا با بروبليم، يقدر. اي وي جو سي كو سي با ايفيدون، جو لو سي. نو كاين بزاف اللي ارتاحوا منها بيان، يعني سورتو في الديبي. وي des activités physiques, oui. المشي، il faut marcher. ماشي marcher doucement، ماشي courir. Non. Ou le mafani, il faut boire. Mais il n'y a pas que l'eau. C'est-à-dire, tu le prends, tu peux, par exemple, sur allez, les 3 litres ou les 4 litres, moitié eau, moitié tisane. يقدر ياكل. Oui, je sais, il faut la volonté à tout, hein. شوفي la volonté في كل شيء، في كل شيء. كي ما تكونش عندك لا فولونتي، ماشي غير في الريجيم، hein. Surtout dans la vie, il faut avoir la volonté. ولا ما عندكش لا فولونتي، تقولي في حابسه في بلاصتك ما ديري والو. نقولوا ton corps il réclame tout، mais ربي عطاك عقل، ت'a donné un cerveau. لو كان ما عنده الكور تاعنا il a besoin de tout، hein. Mais non، ربي عطانا عقل، il faut le... Oui. أنا والله غير راني ندير له تيزيري، والله غير ندير له صافي سليمة، صافي البنات. واش راكي صافا؟ صافا، ça fait longtemps Salima, tu vas bien? Ah ben c'est toi, hein. Moi j'ai toujours le contact avec Nad. Ah ouais? Ah oui, presque tous les jours, hein. Ah, c'est toi, hein. Ah non, Ouais, c'est vrai, t'as raison. et toi t'as pris d'autres... Je te l'accorde. لا والله ما كاين والو. كاع شوفي هذاك الشيء اللي راك في راسك والله والو. Et bon, avec le Covid, confinement et tout ça, on a changé un petit peu de rythme. Depuis mon mari est rentré, tu te souviens, il était un peu... Donc ouais, tu vois, les choses ont repris le cours de la vie, c'est tout. Depuis le temps, ben, moi je me rappelle depuis que ton mari il était confiné au Maroc, j'ai Quand plus il est de rentré, nouvelles. Tu voilà, m'as quand pas il est dit rentré, tu sais, أنا اللي ماشي مليحة، شفتي؟ الحق Ah الحق. ben oui. وي عندك الحق. Je rappelle كنا نتقصوا عليه اسكو ربي يخليك. ادخل ولا ما ادخلش ايوا sa شفتي. santé même. Après tu nous as plus donné de الله nouvelles. يسمح لنا. Ouais, un petit peu quand même, j'ai pas disparu complètement, mais voilà, c'est vrai que j'ai un peu changé les choses. Tu sais, je t'avais raconté, j'ai un petit appartement, donc j'ai du mal à m'isoler pour discuter, tout ça, donc c'est un peu compliqué. Ouais, t'as Donc, pas trouvé d'appartement? rien T'as du pas tout. changé? On m'a proposé 2 appartements, mais c'est pas ça. C'est, en fait, ça a été annulé justement, tout ça à cause du Covid. Ça a été annulé 2 fois. J'ai pas eu de chance, en fait. Voilà. Ah. écoute وربي شوفي ما يدير الخير كاتب الله، معليش. ما كاتب الله. بونجور هذا نادية. ما كاتب الله الحمد لله، ما كاتب الله. العتبة حنا نقولوا حنا بالعامية يعني، يقول لك العتبة تعيط لك. ان شاء الله ربي يسهل. ان شاء الله ربي يرزقك امين يا بالغيب. رب العالمين. Ouais, c'est juste pour te dire, tu sais, c'est pas évident Salima, tu sais, هذه تاع le diabète. Faut que حنايا on n'est pas شوفي انايا ما فيا لا diabète لا والو، ونبغي ندير غير الحمد لله، ونبغي ندير غير ريجيم j'arrive pas. Tu sais, le sucre, tout ça, c'est des drogues, hein, surtout pour les gens qui fument pas, qui boivent pas d'alcool et tout ça. Et la nourriture, c'est comme une drogue. Comme tu me dis que ton fils, en plus, il a l'habitude de manger, il a un corps imposant. Oui, ما نجمش يدير ريجيم بالك une semaine هكا، ولا كيروح لوبيتال il lui règle، ما كيخرج ça y est.
الحاجة اللي نحبها في ولدي يمونج دو تو Alhamdoulilah. تو Déjà, ça c'est bien, comme ça il mange des légumes, tout ça. شوف يمونج دو تو هذا الحمد لله هذا نقول دي فوا نقول الحمد لله يمشي لو كادو باسكو لو Ap- كادو يجي عندي دي Après le diabète, je crois aussi c'est pas que la nourriture. Des fois, ça joue sur le moral. Des fois, la canne مريح في نفسيته, ça peut aller, mais des fois, tu sais, كي تقلب له المخ, ça y est, hein, يبغي ياكل, tu vois, il est content. فوالا Bah شوف oui, j'ai bien servi البارح parce que depuis qu'il est malade je fais tous les soirs une soupe. une soupe, ouais. Une soupe il y a de tout ندير لي حتى les fleuves ou les lentilles نديرهم dedans Ah, ouais. même هادو نديرهم je mets pas de pommes de terre je mets les céleris ندير le poireau ندير le courgette un peu de carotte je mets tout ça oui jamais il mange à côté je lui mets un peu de des fois le riz des fois les pâtes qui m'a bien d'être là les pâtes Ouais. Mais il s'énerve pas ton fils parce que tu sais que le diabète, elle a belle chouf et un rage qui voulait le diabète, il a des sautes d'humeur et il s'énerve, hein. Mon fils il s'énerve trop, voilà. Ça fait partie de la maladie, donc après quand il est frustré, il mange. Surtout s'il est mettre un chikmi ou un mari ne fume pas, il boit pas ni rien. Alors donc qu'il a le mec là. Quand il est énervé, il mange. البارح بلغنا في الليل ونسمع فيه خروج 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 qu'est-ce que c'est on dirait un rat كاين il était en train de manger les gâteaux gâteaux secs Je sais, c'est frustrant quand même aussi. C'est pas attention, voilà. C'est pas attention. Voilà. هو كيشوف les mesures c'est normal un petit peu c'est-à-dire pas trop يقول je peux mais le صباح à 3 hein. Avant-hier 3,77. Ouais, 3,77, c'est beaucoup, c'est énorme. Et pour qu'il s'habitue, hein, tu sais. Bonjour, mais il est pas insulino, il prend quoi? Il prend juste le comprimé? Non, il est sur insuline. Ah, il est carrément, ouais, en plus, il est sous insuline. Donc, tu sais que tu sais, c'est quoi, Asia? Mon fils, il a négligé dès le départ. Ouais. Ouais. Mais tu sais, mais par contre, s'il fait un bon régime, ma mère, elle était sous insuline. S'il fait un bon régime, ma mère, elle a retiré l'insuline. Hein. S'il fait attention. Il en a deux, mon fils. Il a deux, le long et le court. Voilà. Donc, ce que je lui demande, ah ben, il sera mieux. Mais. Et puis l'insuline, puis l'insuline, c'est un cercle vicieux parce que l'insuline, comme tu sais que tu as l'insuline pour faire descendre, donc tu manges et après, hop, l'insuline. Surtout que nous, العرب كاع ما ريسبكتيو والو. الله يسمح لينا. Oui. كاين دواء ناكل معليش. ياكل انا نقول لك ما ياكلش ياكل. البارح جافي رونديفو chez le médecin. قلت انا bon j'étais pressée de rentrer pour lui préparer à manger. Une fois il met l'insuline pour le faut qu'il mange. J'étais pressée باش ندير له la bouffe. لقيته واش داير شاري 2 steaks de veau blanc هذاك. 2 حكم le poivron, l'oignon, en train de le mijoter à petit feu. أنا قلت له 2 بزاف عليك. قال لي non, moi j'ai besoin de manger. قلت له ok. Il t'a pas attendu. Alors il a mangé ça, des 2 steaks avec tout riz. Dans la salade, il y avait la mâche, il y avait la roquette, il y avait le basilic, les tomates cerises. والله العظيم tout ça في l'assiette تاع الآخر. Le fenouil, les choux de Bruxelles. والله قال لك خليها تفوت، قال لك خليها تفوت ما حدا تفوت. تبغي تجي الموت تجي. غير tu sais شوفي le seul truc c'est pas tu sais pas question de la mort ou là. Question de واحد quand il commence à le diabète il touche les membres les organes genre tu sais qui يمشي العينين هذاك هو le problème.
C'est ça qui العمر est بيد difficile. الله qui meurt de ça ou Ah d'autre oui, chose. c'est pas Mais c'est question vrai que, تاع voilà. كيما هضرت البارح مع الطبيبة تاعي قلت لها moi j'ai pas peur de la Oui, oui, mort. oui, La mort oui, oui. أنا كاع رايحين لها. Les تخافي واحد complications. يمرض ويقعد في بلاصة هذه اللي خاطر. هذيك هي ouais, c'est vrai, ça t'as raison. Ouais. C'est pour ça qu'il faut qu'il fasse هذه اللي attention, tu as خاطر raison. قالت والله الطبيبة تاعي قالت لي والله vous avez bien parlé. Ça c'est ça Chauffé, quelque chose. maman, quand elle voit son endocrinologue, son endocrinologue, c'est ça, hein, le médecin هذا تاع diabète يقولوا له l'endocrino ولا ما نعرفش يقولوا له. C'est ça. Oui, il a rendez-vous. Il a rendez-vous. Non, mais écoute, tu sais ce qu'elle lui dit, نعرف واش ممكن. tu sais ce qu'elle lui dit à ma mère, elle lui dit éviter les sucres blancs. Avec le sucre blanc, éviter. Tu vois, c'est tout. شوفي Regarde les Asia, naturels, mais allez, je t'en. Asia, écoute-moi. Le sucre blanc, comme tu dis, mais il y a pas c'est pas uniquement les diabétiques qu'il faut les éviter. Même nous, Oui, même nous, les gens voilà. qui n'ont rien. Moi, j'évite un maximum, mais pas, mais bon, ما تشربيش في القهوة بصح تاكليه في الكاطو. يا حية ليا. كيما واحد المرة يكون ضحكهم واحد المرة روحنا باش نخطبوا لولدي الصغير كان نحط كذاك توانسة ماشي كيما حنايا يحطوا لي غاتو يحطوا هذوك ماشي كيما حنايا ديفيرون بس لا بروميير شكون فوا هادو؟ شفتها توانسة Ah سي با oui? كوم نو الوغ ولدي تمي ديغيغ ما يعرفني باللي نخزر فيه باش ربي يحبس nous a servi le thé, le café. Elle a combien de sucre? Elle a dit non, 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 sans sucre. Moi, je prends sans sucre. Il a pris sans sucre le thé, bien sûr. Il faut le عمر supporter. طفلت على الكاطو. يعني أخته كانت موراه تطبلها في ظهرها يقول لها في ما قلتي صح في ما قلتي صح في ما قلتي صح في ما قلتي صح كمل كل شيء. والله لا موجيب قولي كاع اللي كانوا في المذاق منهم المقروط اعطيني هذه اعطيني هذه اعطيني هذه قلت له أنا والله. صاحبي دو بوغ لو تي. ايوا بعد شوف نقصها من الكافي باش ياكلها من الجهه الاخرى. كون دار فيهم الزوج سي با بون. دونك اكزاكتومون انا كيما انا نشرب تبغي نشرب القهوه ما ندير فيها سكر فما نديرش بزاف. انا عندي القهوه تاعي مره ما نديرش سكر بزاف. انا ما نديرش شتي خلاص. مي لا لا ناكل لا كاطو. ناكل مي كاطو. ابانا مالكش الكاطو. ايوا كل واحد بونجور ايتوال بونجور تو الموند قاعد يدخل تصبح الخير عليكم قولي يا سلام بنات. انايا جي ست ماني كي نكون في اللايف ما نشوفش خلاص ليكرون ما نقراش. Est-ce que tu te rappelles de Étoile Étoile Alors, donc, est-ce que tu te étoile, rappelles d'elle? Oui. étoile d'or. Non. Alors, est-ce que elle me connaît? Elle se rappelle de moi? Tu la connais très bien. نقول لها إتوال دور شكون انتيا نقول لها هذه تعرفيه مزيان فلور دو سابل. الجروب تاعنا الجروب تاعنا قولي لي عاود كنا نشفى لها. باري باري. وي باري. Moi qui je connais sur Paris. والله غير تعرفيها اللي كانت تطلع وتزربع هي. شكون هذه والله ما شفيت لها. لا ملامة. كان بيتا باري لا ملامة. نو سوسو وهرانية. Oui ma chérie. Salut. شوفي أنا tu sais que j'ai perdu mon compte عاود ça fait la 3e fois على بالك. Et comment ça se fait? Ben écoute, je ne sais pas. Il y a une fille aussi qui s'appelle Emilia. Elle monte aussi dans les pareils. سمياو لها الكونت تاعها البارح. Je sais pas. Moi, il y a il y a une fille qui m'a dit, c'est mieux tu changes ton adresse mail. Et on dit, j'ai pas changé, c'est vrai. Après, Gatli là, tu le numéro de téléphone. Qui radine dit là, le téléphone bedou, c'est mon numéro personnel, je peux pas. À la belle, je sais pas. Il y a des comptes comme ça qui sont pas stables, je sais pas. J'ai aucune idée, je peux pas te dire. Donc, je refais à chaque fois avec le même nom pour qu'on se souvienne de moi et puis c'est tout. Hein. Qu'est-ce que tu veux que je fasse? Asia, regarde qu'est-ce qu'elle t'a mis étoile. Attends. étoile d'or. وما عرفتيهاش. Bonjour tout le monde, صباح الخير عليكم كاملين. Asia tu là?
انا Attirez ce que tu veux. راني نشوف الطنبور واش طيح، شكون والله هذه غير اللي تعب كنتشطح؟ فيها. والله غير تعب فيها. الوغ لا أعطي désolé أعطيها tu m'excuses j'ai un trou ننتي. de mémoire là. Donne-moi la première إتوال دور. lettre ou إتوال دور. أعطيها ننتي أعطيها. اللي كانت تطلع معنا مع غوزة أختنا oh le rosa parce que il y en a beaucoup كانوا يطلعوا مع روزا. شكون اللي اللي كان؟ تشوفي تشوفيني. بون كنت أنا شكون كانت؟ لا تبدا بالبي. تبدا باش بالبي. كي سابرينا لا ميور. فاتحة شكوني تبدا با بالبي. تبدا بالبي. قالت لك فولاردي. شكون هذه فولاردي يا ابن عمي؟ والله ما عقلتش تحكي عليها. ça veut dire que كانت فولاردي جامي شفنا وجهها لا. لا والله غير اشتياق. هي هي نقول لكم ماشي. نقول لها إتوال نقول لها شوفي ولا ما انايا والله نقولهاش. تي با تي سي اسكو tu te بريجيت. rappelles بريجيت exactement c'est قالت elle. لي بريجيت. سلام ما سور سافا tu vas bien. يا حسرة. ouais c'est vrai tu as raison. يا حسرة. t'as bien dit يا حسرة يا حسرة. في شحال تاع الوقت و tu sais les Mais choses elles changent hein. non والله C'est un شوفي. groupe, c'est un groupe sympa la vérité. Mais شوفي سوسة دخلتها بكري ما ça allait pas durer. بانت لي انا. Ah oui, معليش. oui, oui, oui. Anna, j'ai eu la semaine, bon, il y a 3 ou 4 jours de ça, non plus. J'ai eu Rosa, j'ai eu Amila Dodo, on a discuté. Mhm. Oui, on a discuté ensemble pendant des heures. Hein. Ouais, mais Oui, mais bon, tu vois, même si on discute comme ça, tout ça, il n'y a plus dit que l'ambiance, t'as le premier groupe, il y avait encore cette ah oui, innocence. oui, ah oui, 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 نضحكوا نضحكوا. ah oui, سليمة تشفاي كي ان جور دخل عندنا واحد قال لك شوي دكتور قعدنا نضحكوا. et oui, je me rappelle, bien sûr. قال لك Mais قالنا nous, on واش جو était سوي bien, دكتور. c'est-à-dire, شحال ضحكنا على هذيك تاع شوي دكتور. سمعتي واش قالت لك إتوال؟ oui, on était bien, ça c'est sûr, on On était était bien, trop on bien, était ouais, bien. c'était sympa. Eh, ouais, معليش. Malheureusement, eh oui. La Halidoum, هذيك ولا لا؟ هي. Eh oui, la Exactement, Halidoum. معليش نتفكرهم des bons souvenirs. Alhamdoulilah, il n'y a pas eu Ah oui, de, oui, كما oui, قال لك الآخر, il n'y a pas eu de alhamdoulilah. mort, il y a des chemins qui se croisent plus, mais bon, il n'y a pas eu de mort, alhamdoulilah, كل واحد. لا alhamdoulilah, Et, mais alhamdoulilah. شوف, كاين حوايج, je crois qu'il y a d'autres liens qui se sont créés avec d'autres personnes, avec, quand même, il y a des amis qui sont restés, il y a eu des Non, non, rencontres. alhamdoulilah, j'ai Alhamdoulilah, gardé sympa. toujours. Jusqu'à maintenant, j'ai gardé toujours le lien avec les anciennes. Bonjour Myriam. J'ai gardé, hein. Il y a, parmi nous, il y a la Soussou Harani, tu te rappelles de Soussou Oui, Harani, oui, hein? Soussou Mskina, il faut que je la Voilà. remette encore avec moi parce qu'à chaque fois, mon compte, comme je suis en train de récupérer un petit peu. Il y a bon, Nad, elle est toujours. Nad, bon, comme elle travaille, des fois elle rentre, des fois elle Ouais, rentre ouais, pas, pas évident. mais j'ai contact avec elle presque tous les jours. Si c'est pas sur Insta, sur Messenger. Parce que des fois, elle me Ouais. voit des vidéos, tout ça pour, ou là sur WhatsApp, voilà. Il y a elle, il y a Fleur de Sable, il y a Fatma. Tu te rappelles de Fatma aussi? Oui, je me Fatma, rappelle c'est d'elle. Fleur de Très bien, Soleil. si. Comment? Oui, je me souviens très bien d'elle. Voilà, Et voilà, alors, et dis-moi, tu sais, tu te rappelles de Sherazade? ah Que ben, je rigolais. oui, oui, bien sûr. Mais je la Oui, vois plus. Salut, si. Sabi, salam. Bonjour Melissa, bonjour tout le monde, صباح الخير عليكم كاملين, Salut, انتم مباركة. salam. Bah, Oui, tu vois, oui. Sherazade, par contre, je l'ai pas Ah vue. si, Je l'ai pas revue j'ai depuis. eu, quand même, ça fait un moment. Bah, سلمي عليها C'était un si jamais moment. t'as des nouvelles d'elle. Elle nous fait rire, cette Oui. fille-là. On a fait des Ah, lives elle, sympas oui. avec elle, là. Ah oui, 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 franchement. Eh, Mais il y en ouais, a d'autres. معليش. Tu sais, attends, Daliman, tu te Ouais, rappelles de ouais, Naïman, Daliman? oui, Naïman, c'est une fille très, très gentille, machallah. Il faut J'ai eu que je l'occasion de discuter avec elle l'appelle. en privé, elle est très sympa. C'est une fille, Est-ce que tu as eu de, comment on appelle ça? Tu as eu de nouvelles d'elle?
Écoute, ça fait très longtemps, de temps en temps en privé, oui, mais ça fait un petit moment. D'ailleurs, t'inquiète, là, je vais essayer de la recontacter pour demander un petit Essaye, nouvelle. s'il te plaît. Elle Essaye rentre de pas beaucoup, Mskina, mais trop je parce que c'est ouais. vrai le traitement. Je crois que j'ai gardé son numéro. Son numéro, je vais essayer de le trouver. Je vais l'appeler parce que ça fait un moment quand même, hein. Sabi, moi Oui, il aussi, faut je que... t'aime beaucoup, ma chérie. Sabi, j'ai rencontré هاد المرأة هادي Sabi, الله يعمرها دار. Ah, ben Des c'est bien. femmes Bonjour, magnifiques, une Sabi. femme magnifique. Ah, Anna. C'est ça va. Elle est d'où? Je crois elle est de Casa. Tu es de Casa ou C'est de mon Casa, mari qui est non? de Casa, moi je suis berbère, moi je suis du centre. Ah oui, c'est vrai, elle est. Ah, il y a Jasmine Chic. Bonjour. Tu te rappelles de Je suis ce... du centre, cette je suis musique? de Khnefra. Asia, est-ce Oui, que tu te rappelles de Jasmine Chic? oui, elle a changé de photo, elle avait un talon, elle est belle. Voilà, mais elle est toujours, elle est toujours. Ouais. Bonjour, Ouais. Iman. Elle est Oui, en elle est toujours. Angleterre, Jasmine Chic. Non? Kim Boussi, ça fait, je ne sais pas, peut-être elle est avec moi dans le, mais avec un faux compte, hein, peut-être c'est possible, hein. C'est possible qu'elle est. Oui, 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 je me rappelle d'elle. Je me rappelle d'elle. Un jour, j'étais contre elle par rapport à tu le sais qui est. Je Ouais, mais te bon, rappelle, c'est Asia. du passé tout ça. Oui, oui, je me souviens de C'est du l'histoire. passé, oui, c'est du Bien sûr. passé. Oui, oui, الحمد oui, لله ouais. بقاو ناس ملاح كما قال لك Là, ايه سليمة فتنا في الغربال. ah oui, exactement. Wallah. فتنا في Wallah. الغربال. قالت لك ce soir j'ai ma fille qui est mariée avec quoi? Avec Un Kazaoui. Kazaoui. Non, avec Kazaoui. Ah, صح. Ils On sont était gentils les sur Kazaouis. Ils sont pas. les gens qui vont mourir. Exactement, Fabi. Oui, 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 le respect. Bonjour, Bien sûr, Safia. bien sûr. الواحد il faut qu'il apprenne à discuter. Ah, tu vois, Jasmine Chic, elle est en Angleterre, je sais pas, مازال ما جاتنيش Oui, oui, elle est en Angleterre. الهالزايمر Oui, اختي. oui, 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 oui. Non, moi, j'ai discuté plusieurs fois en privé avec elle. Oui, oui. Ouais, machallah. Non, moi Il y j'avais avait Azal comme ça. Haddad qui a changé de chemin. Qui ça? Tu te rappelles d'elle. Azal, tu te rappelles de elle? Oui, je me rappelle de son Tu te pseudo. rappelles d'elle? Tu te rappelles d'elle? Oui, oui, je me souviens. Voilà. Non, moi, je me rappelle. Ils me بدلوش les pseudos تاعهم نشفى عليهم. Il y a que des وحدين اللي عم بدلوا ودخلوا je vois pas qui c'est. Mais la majorité, là, On est, tu sais, Instagram, tu sais, ça nous a permis de faire des rencontres, ça nous a permis de, je n'ai pas changé et je ne changerai jamais. Ah bah tant je vais mieux. pas changer, je ne changerai jamais. Alhamdulillah, Eh alhamdulillah. oui. Tu sais, hein, Tu sais, on ne peut pas changer un caractère, hein. on est là pour partager. Moi, tu sais, c'est simple. واحد كي ما يعجبنيش ولا ما هذا je passe mon chemin. J'ai pas besoin de ندير مشاكل ولا نقول له ولا يقول لي. يعني كل واحد بطريقته. والله يا آسيا واحدة ما جي با سيتي سون نون جات بالفوكونت على بالي جات بالفوكونت قالت لي tu es hypocrite, moi je suis hypocrite, j'ai un fond il est pas bien, قلبي كحل ولا كوري تعطيني القلب تاعها je vais réanimer mon cœur. C'est شوفي ça, سليمة هذوك les faux comptes, maintenant tu es au courant, tu sais. non, mais Ils sont j'ai là pour beaucoup semer la de zizanie. Il faut à jamais réagir, jamais. Il faut toujours rester au-dessus. Non, jamais. voilà, deux personnes, hein. Bon, je sais pas si une seule personne avec deux Éviter ce pseudos, genre de... deux À la limite, faux il faut même les bloquer tout de suite, pas chercher à comprendre. Je te jure, tu te non, porteras beaucoup mieux. mais bon, on ne peut pas plaire à tout le monde. Et moi, je Bien suis pas sûr, là bien sûr. pour être aimé par tout le monde. Chauffer, t'es pas obligé d'aimer ou qu'on t'aime, mais on doit, et on nous doit le respect. Respect. Le Voilà. respect. Le reste, t'es Le pas respect. obligé d'aimer les gens. On Non, n'est tu pas là peux pour pas aimer s'aimer tout le tous. monde. Exactement. On ne peut pas plaire à tout le Mais on monde. respecte. Mais نسبك ما respect. تسبيني. Exact. ما تسبيني ما تسبك يا اختي ما تجيك على قوستك ما تبعينيش. C'est هذيك tout. هي. C'est tout, hein. Au début, des fois, tu crois que la personne elle est bien. Avec le temps, t'as fait bon, ça y est, c'est pas la personne que tu l'as trouvée au début. Bien sûr. أنا صرات لي شحال من خطرة
Au début, je croyais la personne allait comme moi, mais avec le temps, j'ai vu que non, je me suis trompée. ما نضرها ما تضرنيش بتروحي وخلاص. Exactement. كل واحد يشد طريقه. Voilà, هذه عليه sans, السلام. sans lui créer des problèmes. Hein. Mais, Exactement. ben, ben, parce qu'elle voit que je l'ai bloqué. Moi, pourquoi je l'ai bloqué? J'ai bloqué باش ما نقيس على ما نشوفها ما نهضر عليها. Mais, ça ne veut pas dire que je lui crée des problèmes. Halima, des Non. fois, شوف شوفي قطعت لك فمك بلا سل. Des fois, نفكرك une fois quand tu m'as dit Essia. C'est un peu vulgaire, mais tu m'as dit chauffer. Bon, attends, juste, je vais te dire. Est-ce que. C'est Quoi? pas grave. Tu m'as dit une fois, Rani Hassa qui شغل, j'ai un bâton là où je pense. Tu te Ok. souviens? قلت والله لك ما oui. تبعتني. قلت قلت لي لك une fois, tu m'as dit à moi et à ma channel, tu m'as dit Rani Hassa qui شغل, j'ai un bâton là où je pense. À cause d'une histoire. oui, Et je me moi et la rappelle. channel, on a rigolé et on t'avait compris en fait. C'est passé un Oui, truc oui, au je me rappelle Fernet. de ça. Je me Jusqu'à rappelle. maintenant, j'y pense encore et je rigole des fois. Là. أصحاب الحكمة. Étoile, écoute, écoute. Il y a Étoile, قالت لي باللي c'est vrai que le mari de l'Amnam est décédé ou une rumeur. Wallah, Étoile, aucune idée. Aucune idée. L'âme lame, elle a dit l'âme lame. Oui. لا لم يتعلم. Je sais pas, je sais pas. L'âme, elle والله ما écoute, ça عندي fait longtemps que j'ai خبر. pas. D'habitude, elle fait des lives. C'est vrai que ça fait un petit moment qu'elle en fait plus. Alors, je ne sais pas. Non, moi, malgré elle a fait des lives sur moi, voilà, inventé des trucs sur moi, mais معليش ربي يسامحها. Moi, je tire le miel de chaque rose. Comme une abeille, je pars sans enfoncer les pétales. Ah, c'est bien Sabi, hein. Je la connais pas, cette Sabi. Je l'ai déjà vue sur les bancs, dans les lives, ça m'en rappelle personnellement. Eh ben, Je la connais pas. اللي ما عرفهاش إراطة. اختي احنا تعرفين نحب غير الناس الملاح هيك تمكوني ها هذيك et المرأة puis le في tout ليكول مدرسة هذيك المرأة والله ما شاء الله لا عليها. باتومي الحمد C'est une لله femme. انا باتومي دنيا صباح الخير اختي صباح الخير بونجور والله ما جو لا كوني با نوض نكذب عليك وكنت نعرفها Et نو elle est نو discrète, ما تحبش. سي بيان سي بيان سي بيان كنا وهذه ثاني كنا وجي ديسكوتي افيك elle elle est Ok, bien non, كانت mignon. Ok, ma تحب chérie. envoyer une demande mais tu l'as pas accepté شكون هذيك كنا هذه؟ ها Non, هي كنا elle a dit, je t'ai envoyé demander, j'espère que j'aurai ton accord. Mais bien sûr. أنا مرت بايدن. أختي. أنا مرت البريزيدون. Non. البنات والله العظيم ماشي باسكو هي قدامي ولا انا حكيت مع اسيا دي موا دي موا ربي عمرها دار يعني ما جامي دي بروبليم لا الحمد لله. كاع الناس اللي هضرت معاهم جامي ندمت الحمد لله. يعني الحمد لله والله كاين اللي ندمت عليهم وكاين اللي لا معليش on a passé notre chemin. هذوك ثاني ils ont été dans leur chemin et بيان puis سور بيان ils سور ont بيان tracé سور leur route aussi puis ça s'arrête là. Hein. سليمة يحب فيك رحنا الخير مع احنا خوتنا يحب فيك وخواتاتنا الخير وساميتنا وما attends ماش je réponds à نتفاهموا. Sabi نعم. Sabi انا je réponds à Sabi وي. ربي يحبك الخير ان شاء الله انا فايت والله ما نعرف اختي مي جامري بيان نعرفك وتعرفيني فوالا غوزا مو مونك Sabira, elle جاتني est dans جاتني l'enseignement. راه ما تحكش راسها مسكينة. Elle a beaucoup de travail. C'est pour ça qu'on la voit pas beaucoup. Elle est dans l'enseignement. كي Sabi, Sabi Sabi, oui. ah d'accord ok Ouais. Jasmine Rosa tu peux aller la voir hein, en privé وهضري معاها انا je l'ai eu elle m'a appelé comme il y a quelques jours elle m'a appelé et j'ai discuté avec elle de minuit jusqu'à 3 heures du matin. Sabir, Rosa, c'est la femme du procureur. خاصك لازم لك رونديفو باش تقبضيها. Voilà, ذكية. exactement. شوفي في الحاجة اللي في الدنيا هذه
إلا ما تعلمتيش منها ما استفديتيش منها يعني ما ضركش c'est une leçon tu as pris une leçon en bien sûr. bien ولا en mal تتعلمي منها كان اللي يعطيك تستفادي منه وكاين اللي زعما يحلك عينيك كيما نقولوا حنايا مي Exactement. va voir Rosa tu l'appelles en privé وهضري معاها Si elle te répond pas, ما تقلقيش اختي. Elle va te rappeler dans un mois. لا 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 نعيط tu sais c'est quoi je vais appeler Rosa وندير انا وياها لايف on va voir les anciens اللي يدخلوا ولا لا pour Ça كاين va, بزاف pourquoi pas. ولاو تدخل معنا ايتوال وتدخل معنا et les anciennes تاعنا oui les nouvelles pourquoi pas les nouvelles aussi hein les nouvelles aussi hein voilà tout à l'heure Asia je parlais de la cannelle Oui. كاين deux sortes de cannelle على بالك بها هذوك تاع العواد هذو. oui mais كاين كاين هذاك deux sortes كاين داك العود اللي كاين اون سبيرال اللي نشوفو اللي نشريه انا، وكاين هذاك voilà اللي الي بلا كم. اي اما لا هذيك البلا هذيك اللي ميور كو لوتر باسكو لوتر ا مون افي الي اندستريال هما اللي خدموها باش لا تولي لا هكاك، باش نو. نقول لك علاه باش نقول لك علاه هذيك اللي كيما اونغولي هكذايا هذيك المراه اللي تكون باغ اكزومبل عليها لي غيغ تكون انسيت elle peut pas la prendre elle fait D'accord. saigner elle fait saigner Ah, parce que je sais que aussi, elle aussi, la cannelle, c'est un peu, il faut éviter d'en prendre trop parce qu'apparemment c'est néfaste aussi pour, je crois non pour le اما لا foie ou la هذيك maman. non هذيك اللي elle est plate هذيك tu peux la porter la boire tant que tu peux pourquoi هذيك l'hormone تاع l'insuline تاعنا اللي في الكور Mhm. pour ne pas le perdre D'accord. voilà acacia c'est ça ما والاخرى نعرفهاش اللي أنا. تقول كاين دو اما اللي ايتوا هذيك اللي جايه ملويه اللي جايه هذيك واحد اللي يكون بالكرش ولا يكون حشك عليه لي غاكل كيشربها يقوى عليه الدم باغ كونتر الاخرى نو الاخرى tu peux la boire au contraire تنقي لك الهرمون تاع الانسولين تاعنا في الكور أنا ما نحبهاش بزاف. C'est pour ça j'ai pas d'idée sur cette. Et pourtant, normalement, on devrait prendre de 3 à 4 tasses par jour. Par contre Mais نطيبوا هذيك بها لا بلات حنايا بزاف، ما نطيبوا بها. هذيك لا بلات il faut la boire dans la journée 2 3 même 4 وين ديريها زعما ديريها في لوشوز؟ non إذا كانت des bâtons تحكمي ديريها dans une casserole avec un verre d'eau واحد de 150 à 200 millilitres تخليها تغلي 1 minute وتطفي on va تشربي Moi, j'arrive pas à ça et زعتر j'arrive pas à les prendre en infusion, j'ai du mal. ناكلهم بصح ما نشربهمش. notre corps il a besoin de tout Ouais. Il a besoin de tout بصح انا ناكل غير ce qu'il a pas besoin mon corps. انا نبغي الشوكولا، نبغي لي gâteaux، نبغي. ah bah oui mais après moi j'aime pas خليت لكم من اللحم c'est pas que j'aime pas j'évite Ouais, je sais. Là aussi on évite mais on peut pas, on n'arrive pas. C'est la drogue, Salima, c'est la drogue. Moi, c'est la drogue. c'est la drogue voilà exactement non il faut que notre corps il s'habitue à la belle Surtout دوكا مع الكونفينمون وهاد الصوالح هادو كاع ما تقوليليش يلفو كاع ما تقوليليش. والله انا non moi je suis pas comme toi انت راكي واعره عليا. انا ما نطيقش. صافي لا جي دو مال. أنا نقدر ندير لك ان جور دو جور
j'oublie et tout, et après, hop. Wallah, ya Asia, wallah, hein, si tu m'as vu il y a quelques années, même surtout quand j'étais jeune, l'odeur تاع زيت العود اللي هو زيت الزيتون ما كنتش نقدر نشمه. مي لا نحكم القرعة وقر قر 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 نشرب الزيت الزيتون نورمال. والله العظيم افون نو. Ça, je réponds à Sabi. شوفي Sabi, هذيك الحكاية تاع الزعتر البارح سمعتها. هذيك الحكاية تاع الزعتر وشربوا القرنفل والحامض والماء وماشي وتفيكم منها ومنها. أنا وكيف نديرها في الأول. اسمعي لو كوفيد كاع غادي يجينا كاع يجينا الكوفيد. هذه ديروها في راسكم. On l'aura tous. بصح ما تنسيش بلي il a eu le Covid ما دار له والو. Eh ben, tu sais, moi, mes deux garçons, les grands, ils ont eu tous les deux les symptômes du Covid. Wahed, il a eu la fièvre, il a eu l'odorat et tout ça. L'autre, il a eu les vomissements. Ils n'ont pas voulu faire les tests pour voir ce qui se passe. Mais on a tous, on est tous passés par, on a tous eu le symptôme, on va les avoir, forcément. هذه باينة هذه. Je te jure que c'est vrai, tu vas voir. Après, c'est vrai qu'il faut renforcer son immunité en prenant des vitamines, la vitamine C, du zinc. Attends, juste parce qu'il y a des gens qui m'ont يهضروا وكي ما نجاوبهمش. أنا نقرأ لك parce que tu sais que tu dis pas. قلت لي الشيراز، هذه الشيراز كنتي تتصل ديما الناس زمان يجوا القرصة في الطمينة لأنها باسكو نرقي لي تنحي السكر سي بور ريغولاريزي لو سكر. لا كانيل اي ان ريغولاريتور دو سكر. اما شتي قلت لكم باللي القرفه تقلل من النسبه تاع السكر. Oui, ça, j'ai aucun doute dessus. Hein. Mais je sais que moi, ma mère, elle a un problème au niveau du foie. Au il faut éviter, vous en prenez, mais pas trop. Parce qu'elle a un problème de foie. Elle a un foie qui est. Il y a Sabi qui me dit prends زيت الضرو. الضرو. C'est quoi ça? Ça veut dire ben justement qu'elle ما عرفتهاش. ما عرفناش Sabi. C'est quoi? زيت الضرو? Oui. ما عرفوش. Moi je lis on me ferme l'école. Moi je lis j'espère que non. بعيد شر عليك يا صاحبي، بعيد شر عليك. Mais شوفي قال لي جاهم الكوفيد il était pas fort. كل واحد et apparemment quand on l'a eu on peut le revoir. Écoute-moi, j'ai appris il y a pas longtemps que selon le groupe sanguin اللي يكونوا او بوزيتيف ولا او نيجاتيف ما يضروش بزاف باسكو علاه الدم تاعهم اللي فلويد. يقولوا الله اعلم مش عارفه. انا شو بوزيتيف انا وولادي وراجلي. مي اتا واش قال لك الزيت الضرو مليح بزاف. زيت الضرو اتون بابا كيف لا ماركي لوطر. صافي ما عرفتش هذا اللي قلتي سميتو اسمه زيت الضرو. الاخرى قالت لك لويل دارغون. لويل دارغون. لويل دارغون هو زيت الضرو. non زيت ارغان يقولوا لي. زيت ارغان غير نافوار افيك الضرو. الضرو وحده. سي كوا الضرو ولا الضرو؟ واحد يقول الضرو واحد يقول الضرو. الوغ جي مال جي با ترو كومبري. يا ترجموا لينا. بلال بلال تقدر تقول لنا شنو هو الزيت هذا زيت الضرو؟ شكون هذا بلال؟ نالبوان هو بلال. داكور. هذا ولدي. سي طون فيس؟ بون ولدي كيما وليدك. Je vais voir en français peut-être pas. Attends, elle va voir ce que ça après nouvelle Avanija. Jamais سمعتو أنا هذا. Ça me dit quelque chose moi. ouais. قلت لك الأركان بالمغربي. أركان. نقولوا لي إحنا أركان مش الأركان. مش أركان.
أرقان. وأرقد يشبه للوز، هو صغير لا؟ لا هو داير كي لا نوازيت كيما لا ابوبخي، نوزي. كيما لا نوازيت تتكسريه وفيه هذيك الداخل. هذيك البذرة تاع لا غريل اللي على الانتيريور. وي هذيك اللي يعصروها، كاين اللي الوغ بور لا مونجي فو لا توريفيي ابخي يعصروها، والاخرى تاع الكوسميتيك يعصروها افخوا تكون ماشي طايبه. اوكي. على بالك باللي لي في دو تاع الزيتون تري بون بور لي ديابيتيك اوسي، ça fait ما baisser ميغ البوا الورق ديال الزيتون تشربو هي، oui. الانفوزيون تاع Voilà. الورق ديال الزيتون تشربو هي. قالت لك أرقاد زيت الذرو، زيت الذرو معروف وغالي. تاع الدرقه تاع الفيك دو بارباري نو. الدنو زيت الذرو قالت لك معروف وغالي، قالت لك صح، يدير. جبدوه لينا من هذا زيت الدرو. لا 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 لا، rien à voir avec الدارغون. جاسمين نو، زيت ماشي الدرو الذرو. سامعة به أنا هذا زيت الذرو. عرفناه. فوالا l'huile de l'antique. L'huile de l'antique. L'antique. Jamais entendu parler. وهذا لاش يليق هذا. لا أبا justement أنا ديما نقولهم باللي نديو ونعطيكم. هي Sabi qui en a parlé en premier, il me semble. هي تقول لنا. Attends, on va voir هذا l'antique. استغفر الله يا ربي. ماذا بيا نعرف أنا هذا اللاستيك. فتيحة خلافي. يا روحتو عند مسيو جوجل. قالت لك مليح لي الصومة. اوكي. قالت لك طونطون جوجل تا ريان دي. صافي. ما نعرفوش انا هذا. جامي انتوندو بارلي. والله جامي سمعت به. دوك نسقسي انا طونطون جوجل ملو دي. بونجور كريمة، صافي لونطون. افتح. بونجور تو الموند، صباح الخير عليكم كاملين. آسيا. نعم. نعم دايما. Ta voix, tu peux la trouver sur Google, sur on appelle ça sur YouTube, hein, براسك طلعتي معايا. ما فوا. ولا اختي كنت نقول انايا راني كنت في. نو جو دير زعما. نو. رحنا مع احبابنا ما كاين حتى واحد. شكون معاك شي واحد هنايا يرفد لي لايف؟ نو. قالت لك باللي إلا اون اودور تري فورت. أنا عندي مكتوب ميساج اي ماسك. الو il a une odeur très forte. Allez, cherche. Et le neuf, c'est quoi le neuf? Le neuf, c'est quoi? Le neuf, c'est القا. القا. افتح قلبك. هاجلك الناس. سلام، افتح قلبك. داكور. هذه من عندنا ولا من عندكم؟ من عندنا. مرحبا بها. من عندنا فين؟ قولي من الشرق ولا من الغرب؟ لا مرحبا بها. وي اسا سور يوتيوب دبر راسك. لا باش تخوفي لابا. سي فيل سافوار كيس كي سباس على القرفوع على هذا ما عرفتش. اسا سور يوتيوب. لا ما دارونيش شحال هادي، ما يديرونيش دوكا ساعه يعني. بعدا انا يا كومو كي سافي عندي ما فهمت والو. فتح كي تقولي فتيحة. افتح قلبك. انا جو نسي با كي غاب لي غاب ميساج اي ماسكي. نو ما كاينش ماسكي اختي. انا ما عرفتش الماسكي، والله ما نعرف الماسكي. كي ماسكي. لا
كتبت نعرف لك اللي تايبين. فاتحة، كتبت شوفي لك هي عندها هذاك الزيت ومكتوب فوقه مساج اي ماسك. هذا ما فهمت انا. يا لا سليمة. la toux, la toux. Ah, oui, j'ai compris. قالت لك elle t'a envoyé la Merci Dania, traduction merci privée. Dania. Ok. ربي يحفظك يا دنيا، ربي Il nous a يحفظك. donné un devoir, Sabi. On va aller chercher هاد الزيت الدرو شنو هو. لاني Sabi سامعة به الدنيا هنايا هانية. كي جات زيت الدرو، سامعة به سامعة به مي ما جامي انا ولا جامي سمعتو. قالت لك عندها une odeur très forte. On va voir. Hein. Bien sûr quoi سلام. زيت الضر حوسي نحوس عليها صابي مليحة تكتب بالعربية. واش كانت كيسكي يقول فلا سلام فلا شكو. فلا طلعتي من شمت ريحتك. باسكو انا نشوف في هذه الايامات ما يدخل عندي فلا. دولا. لا يا قلت Non, لك سليمة شوفي moi aussi des fois je rentre pas c'est juste parce que نكون حاجة نديرها. Puis tu sais des fois نكون مشغولة si des fois j'appuie j'écoute et je réponds pas كاين اللي ما tu vois des fois tu peux pas rentrer dans le live تكوني occupé شوفي tu واش peux كتبت pas interagir. قبيله كتبوها ان اوتر مو درك كتبتها كريمه قالت لك تلوين دونتيستيك قبيله ما كتبوش كيما هكا لانتيسك. دوك نحاول هذا جو سي با. هذه شنو عشبة شنو هي ما فهمتش. صافي. نزيدو حاجة مون في بروبليم روسيا. موا جو في با اتونسيون. نون تاتا سليمه اليوم اللي دخلت En plus فلا كان عندها بروبليم في التليفون ما راني كانش عندها تليفون. يا حنونتي لا فلا سي فغي فلا شوفوا صافي لونطون ما دخلتش. هادي ونعاود ولات لينا. الا شونجي دو ديريكسيون راحت من الجهه الاخرى. معليش بني عمنا هذوك كان لا فامي تاعنا معليش سي با بروبليم. اي في البيع والشريه والسكان ولا فلا شوفي سمعي فلا si t'as des vestes pour hommes taille S pour les jeunes je veux bien voir les modèles si t'en as s'il te plaît. نديروا لها شويه لا بوب. فلا راهي تبيع في القش تاع النساء تاع لي ساكاما. لا شوفي فلا شوكو لو كان عارفك باللي تبحتي لي نخدم معاك انايا باسكو لا مومون دوني ولدي مون كادي يفيزي هذاك البيع والشريه هذه. وي سي اون بلانش كي بوست بارتو. وعلاه غاليه ملي البوز بارتو. البوست بارتو ما في فرنسا صابي. صابي اللي لا ان فرنسا ولا قلت لي اللي لا وي اللي لا. شكون هذه؟ صابي اللي ان فرنسا. لا كاينه في الجزائر. في الجزائر وي من الجهه صابي. قالت لك فلا من بعد نبعث لك. Ouais, je veux bien voir, merci ma chérie. ما نبحتي لي حنونتي فلا. نوريهم لولدي واش انا غير قاعده ماني ندير والو نطلع لك شحال يدير البيت. ديري لها هذا بوست سور ديري لها ستوري. والله ندير لها وعلى هلا انا غير نحكي لك كيفاش ندير. ولدو بناتك يوريوك. Les filles, elles sont là, elles sont très douées pour ça. انا قلت بنتي واش قالت لي؟ قالت لي si tu continues à m'emmerder je vais te supprimer tout. هادي شكون هادي؟ بنتك. والله غير بنتي قالتها لي. والله elle m'a menacé plusieurs fois. خيار الناس صابي خيار الناس قالت لك جو سوي à Alger في السونتر. صابي لا كلاس. القراء غالي. وي لا
quand ils font l'extraction de شوفي l'huile. شوف انا هذه هذا دي كل شوف فوا انا دي هذه فوا اللي يليق لك شفتها. بزاف من العشبه باش تعطيك كميه قليله تاع الزيت دونك سي بور سا que c'est cher aussi. Tu vois, c'est comme l'huile d'argan, pourquoi il est cher, c'est parce que c'est une région وحده كيك dans une seule نروح région. حلها. يا اختي ما فهمتش كيفاش نكتب كريمة après tu m'envoies le nom exact en français باش شو عليه كلش في ما باش كاين بزاف لي موديل Oui, c'est pour ça que من بعد نقول que j'ai لك pas trouvé, j'ai regardé. نشوفو. Bah, شفت شويه ما بانوليش les manteaux pour les garçons, je voulais voir نشوف les modèles. من بعد وريني نقول لك انا فاني جو سوي انتريسي. ميرسي فاتحة ميرسي. والله غير مليح واحد يعاون خوه هنايا كيما في لاستيل هذه اختنا وبنتنا وبنت بلادنا وكاع اختنا في الاسلام. انا ما عندي تعرفين هي تمكوني اسيا Bien sûr. اسكو تمكوني تخي بيان نهار الاول كي دخلتي ايه دخلت وريت العلم الابيض. ايوا تتغفل Oui, mais parce qu'il y avait des soucis, donc c'est pour ça. تقبلوني انا مغربيه واش Oui, قلت mais لك parce que je انايا. suis rentrée dans le groupe, il y avait que des filles algériennes. Je me suis posé la question. C'est normal. وانا واش رديت عليك؟ قلت لي مرحبا بك راكي مرحبا خوتنا. بك اختي. Exactement. الحمد لله. ندخل ونخرج راني خدامة وخاطر نحب اللايف تاعك سليمة راني ندخل ما عليكش إيمان والله نورمال والله غير نورمال ما عنديش تعرفوني بلي خاطيني أنا نقبل كل شيء. هذا على روحك هكا حرة يا أخي قالوا باللي لا ليبرتي ديسبرسيون هيا أنا هذيك تحبي المهم تبديش غير والديا اليوم الجمعة. والله العظيم الله يرحم جميعنا. ولا هلا والله يا البنات اللي يقدروا باه نعاونوا بنات بلادنا وعلى هلا سواء مغربيات ولا تونسيات ولا ما نظني توش باغية. Exactement. لا اختي أنا راس القلب وكاع الناس كيف كاع كيف اختي بعيني الجميع فيغ وي فيلا من بعد ماشي جو سي با كيف كومون سا سباس تقدري تبعتيهم لهنا لفرنسا ولا. C'est ce que j'allais lui poser comme question. Comment ça se passe pour le paiement? بالك نهضر معاها privé باش نفكر. اي وي J'avais juste la curiosité. لا جو كوا نديرهم لنا باطل حنايا. ايه لا فامي رجعنا لا فامي فيلا بلوكينا يا دنيا غادي نديروا لك الديقه. يا والله من بعد نبعث لك وحده واش كتبت لي قالت لي قلبك كحل انا قلبي كحل. والله العظيم. Et oui, ça dit, on a appris exactement ces deux mots-là sur Instagram, en l'occurrence. Bonjour Pouka. أنا نقراكم لي كومنتير تبعكم خليتكم على خاطركم ديروا واش تحبوا فيا. هذا الجروب ترانكيل ما فيش مشاكل باينه. ما نعرفش والله صغيرة عاتية والله صغيرة ديتو صغيرة. ودي تخمي في عقل في وحدك بينك بين نفسك تقولي هاك واش صار كوابو. Exactement, la mission c'était gratuit. شوفي كاع كاين العباد اللي راحوا ils ont fait l'autruche on les voit même plus tellement ils ont fait des problèmes. علاه اختي علاه. سي سوسو ايش قلت لها فلا معاهم راكي خاسره بلوكيهم. أنا قلت لك بلوكينا قبل ما نديروا لك الديقه في البيع والشراء تاعك. لا معايا غير معايا ما تربحيش انا واسيا. انا بغيت انفست برك ما بغيت والو انا لهذاك لي ساكي تو سا خلي ما خاطيني ما ندير بهم. لا دوك لي ساك ما انا بغيت non parce que c'est vrai que ils font des beaux modèles pour hommes. C'est les survêtements les manteaux et tout les وي انا والله يا فلا والله نهضر معك يعني بكل صراحه قدام البنات كنا بلي زعما فيها
نعاود فيهم البيع انا هنايا نخدم على روحي وما نخرج من انستغرام. والله Pourquoi tout le monde menace, dit je sors d'Instagram? Instagram, c'est juste un réseau comme un autre. C'est يا un réseau اسيا gosto. يا قسما بالله كنت تشوفي لي النومبر تاع لي مناس ولي زانسيت بريفي تقولي نخرج بالكلاس. Écoute, فين moi aussi, j'ai eu ça. Au début, je les lisais parce que j'étais curieuse. Et ben maintenant, non. Je m'arrête au truc supprimer, je supprime la personne, je la bloque et puis ça s'arrête là. والله يديك بالفوكل بالبوطي. Là, بالبوطي هما, oui, je sais. بالبوطي Mais لا بالبوطي. tu faut plus attacher d'importance à ça. C'est parce qu'il y a toujours de la jalousie, il y a toujours des gens qui cherchent des histoires et tout. Mais si tu les contres, eh ben, tu n'auras pas ce problème-là. اسيا قالت لك اليوم نحطوا المواعن حطي كلي كوكوت. ما بغيتو لا ما حبيناش المواعن عند انيس ولد الدوار نروحو نشرو عليه كوكوط هو عنده لي كوكوط. قالت لها ناكلهم كوكاو تاكلينا. ربي يعطيك على حسب قلبك يا فلا. لا العادي فلات قالت لك تعطينا لونغواس الحوايج. كومبيا يا اختي هضري معاه فلا ما على باليش يا اختي. لا راه جو كخوا حتى il y a certaines pièces où il y a le prix en dessous j'ai vu mais c'est intéressant. Mais bon faut prendre un petit peu de temps le matin هكاك يكون وقته لهذا واحد يدخل لاباج ويشوف على خاطرو. Là, je rentre à l'Instagram comme dans un salon de thé. Dès que j'ai fini ma tasse, je ressors pas. T'as raison, والله. على بالك راه كاين الكونترفاسون aussi حنا عندنا في البلاد ايتو هذوك الصوالح مي لا ميور كونترفاسون راه سيل تاع لا تركي يخدموا مليح. Oui, oui, je sais, je sais. ميم والله ميم لا كاليتي تاع التوب عندهم خير من تاعنا. شوفي أنا كنت نكذبش عليك آسيا عندها بلوس دون أني بلوس. كنت نهبط للجزائر كنت نعرف واحد يطلع الترك كنت نشري عليه ونطلع لهنا نكذب عليك نقول لك لا. قالت لك 15 جور با بلوس دو 15 جور. هيا والخلصة كي دايرة والخلصة كيف هذيك 15 جور؟ زعما لونفوا ماكسيموم قالت لها 15 جور. متخيلة سي بيان. وزمان زمان يعني ما يروحلكش كومون ابل سا لو كولي ولا. بلا راح ترامبورسيك سي تو ولا او بيان جو سي با موا. لا يا لو بري مي لونفوا قلت ابار. لك فلا قلت لك بلوكينا شفتي بلوكينا مازال ميم با ما تخيرناش نديرو في لي بروبليم. بارك الخير عليكم كاملين البنات. ابا نخدموا معاه في بزنسو نولي بزنس هذا دروك انايا. شحال بيي اسيا بوغ اليو تركي؟ ما على باليش انا سقسيها مولا تركيا انا بنت لك راني نروح لتركيا كل يوم. لا ما قلت لك قلت بالك شي واحد لامون دو تاع فامي ولا. لا اختي انا نشري حوايج ونهار يبحثوا لي الدراهم ذاك النهار نبعث شد مد مالا. انا نشري الحوايج قالت كان نشري حوايج ونهار اللي يبحثوا لي الدراهم دوك النهار اللي نبعث تما ما ديريش فينا الامان. ثقه ما كاش وانا كي ندير فيك الثقه وكانت تدي الدراهم وما تبعث لي الصوالح بس فيا بتنخبش. ها فلا كاين بنات وصلوهم انا ما حبيت قالت انا بنات وصلوهم كاين بنات وصلوهم انا ما حبيتش يحطوا في الستوري خفت لا علاه. علاه او كونترير لا دو لا بوب سا فا با. لا سقسيهم ولا قالوا لك باللي نحط بون تو دوموند توجور نورمالمون هما يحطوا لها ويديروا لها الاشهار. نورمالمون نقول حاجه لا اون كوموند دو لا مع تخدمي رايحين نخدموا مع بعض رواحي. شوفي اون كوموند دو لا شينوي تجي والحاجه تجينا تركيا سي با
c'est pas plus loin. Hein. Non, شنو ما بغيتش لا شنو بغيت الترك ولا شنو بصح كاين Salima, وكاين في الترك Salima, la كاين moitié de ce وكاين qu'on achète en France, là, c'est fabriqué en Chine ou dans les pays ça encore je plus. le sais Eh ben, parce que tu sais, mais chez Zama, كلشي اللي قاعد يجي من la Chine, c'est pas bon. Il y a des qualités. Qu'il y a une premier oui choix, deuxième choix, tu as compris? exactement على بالي وي Donc, هضرنا عليها هذيك الطرا et en plus, que الحاجة qui تجي من la Chine, تكون plus sûre que d'autres endroits. نقولكم à Asia ce qu'on reçoit en France c'est la première qualité c'est-à-dire le vrai تاع ملاح بصح اللي هبطوهم كيما en Algérie ولا ailleurs يكونوا هذيك troisième quatrième Bah oui, parce tu vois qu'ils se déplacent, donc les commerçants qui sont par exemple au Maghreb, راه يروحوا la oui Chine parce qu'il y a un grand marché قالك annuel, un grand salon annuel. ويروحوا oui يشوفوا السلعة et tout ça, tu crois qu'ils achètent comme ça à l'aveuglette, يروحوا. Hein. Et après, c'est là où ils choisissent leurs fournisseurs et tout ça. On m'a expliqué, moi, une fois comment ça se passe. ok Ben oui. Et, فينا remarque نسقسيها في البريفي جو كوا l'envoie avec كيسمو هذاك الكونت PayPal. باي بال Le PayPal, c'est باي le plus بال sûr. أحسن حاجة هو le PayPal. ah bah moi je l'ai jamais utilisé Ben, je tu le l'ai fais. En fait, c'est une non réserve d'argent. je Au l'ai lieu que tu payes avec ton compte bancaire, tu fais passer de l'argent sur ton compte PayPal. C'est une réserve. Et c'est là où tu fais les virements. Quand il y a... non je l'ai le compte عندي le Désolé. compte هذا باي بال Parce qu'il y mais en a je l'ai qui... jamais utilisé Oui, oui. je l'ai jamais Moi, je l'ai déjà fait une fois. sans risque Sans risque. Mais il n'y a pas de risque parce que PayPal, en fait, c'est ce que toi, tu as mis sur ce compte-là. C'est قالت لك il est sécurisé c'est sécurisé, il y a des codes, il y a زعما oh très, très bien. Western c'est cher يا Western لا c'est لا cher PayPal أحسن اسمه c'est PayPal. ah oui اللي قلتي فاني في لا ديري باي بال هذا non Western c'est cher et puis PayPal Ah, il y c'est a des sécurisé comme elle a western. dit على باليش. Ça dépend, Salima, ce que tu achètes, en fait, à quelle hauteur. Quand tu n'achètes pas beaucoup, le western, ça va, c'est pas trop cher. Elle حسب le montant. je sais pas comment ça se marche والله je paye toujours avec ma carte bleue alors je sais pas Moi, récemment, j'avais fait un virement d'une quarantaine d'euros. J'ai payé Balakchi 3 euros, la haja كيما هكا. عليها ah هي. d'accord ماشي بزاف. Ça dépend bonjour le tout le montant. monde قال لي تحبوا تسمحونا البنات on est en train de discuter ما بديناش عليكم السلام سلام البنات. السلام عليكم كاملين سليمة هاد اللايف ما يقطعش. انا عطيني illimité راكي فيها فيرتي. والله شوفي خاطرك قاعد presque 2 heures Ah oui. والله ما قطع والله ما حب يقطع تقطعش وحدي صح. ah oui قالت لك 7,99 bonjour Lila Alcoop comment tu vas شو راكي Mais ça va, 7 euros, c'est pas excessif. Ça dépend, en fait. ouais oui ça dépend la somme aussi hein il me semble hein. Est-ce que 7,99 pour n'importe quelle somme نعم mais شي marchandis avec elle hein il a خلص 7,99 قولي 8 euros إلا تنقصي لي من السوم أختي hein. alors لا puis راه هضرنا معاك قلنا لك بلوكي نعطوك كون بلوكيتي اليوم تندمي علاه دخلتي لهذا اللايف تخرجي خاسرة. ils ont changé le paramètre Instagram les labs écoute وي ne se coupe plus داروا ah bon je داروا savais pas ميزاجور نحن حبسوهم احنا داروا ميزاجور. يا qu'ils ont changé le paramètre Instagram les lives ne se coupent plus c'est-à-dire تقولي معاهم كاع النهار c'est bien ça hein. حابة ماذا بيهم احنا نخدموا عليهم نبيعوا mais الهضرة. oui أقول لك كيف فايدة ما كان فايدة لا والو غير واحد يبدل الوقت علاش اختي علاه ما كاين بون فايدة واحد يقصر. شوفي كنا نقصروا اوتور دان تي دوكا نقصروا اوتور دي لايك ودي القلوبة لا والله عليك ما فهمتك يا إيمان كيما
أوسرونيس سلتك وأوسرونيس والله ما فهمتك أوسرونيس هذه ايش هي أوسرونيس ما فهمتش قلت كاين 4 كاين 7 اورو انت اختك تعرفي ماشي قلت لي باغي نجي فرنسا بطلتي تشونجي دافي شكون هادي؟ فله تاعنا ايه بلعوا لها صيب والله درتي حاجه زين على بالك استعرب بك فله قالت لك كاين 4 اورو 7 اورو. حطي السيكان حطي كل شيء حطيه لي مونتو لي بنطالون لي قولي تشوفي غير في القش سليمة تشفي على الجينا بلانش. وي بيان سور وي جامي سمعت فيها مازال. باقي راهي معانا بك فو كونت نقول لك مم. انا جارتي هضرت يومين قالت لي سايمه انت تصبر بلا انستغرام يومين شكون هادي؟ جارتي يومين قالت لي سايمه انت تصبر بلا انستغرام tu peux pas اسمع شوفي الجير واش كتبت، قالت لك سوسو je suis énervée hier on m'a pris la tête chez Chikora on n'a plus le droit d'ouvrir la bouche. واختي ouais هذيك شيكورا. oui c'est vrai tu peux pas parler tu peux pas parler Algéroise ce que tu crois qu'il est bien parce que هذاك عنده كيما هذاك تاع كسمو ذاك التونسي هذاك الإمام اللي يضحكوا عليه يحطوه داينه كلون سليمة شوفوا هذاك شوفي مين كنت الى هذاك شوفي درانسي سي با تري لوان دو شي موا. راحوا بالجمعة باش يشوفوا باسكو نورمالمون يدوا تونيغ لا بريير. جامي لقاوه تماك جامي لون جامي في. هذاك سي ان كلون. كيسموه شلقومي ولا كسموه كذاب. كسموه شو القومي؟ هذاك شلقومي اما لا هذا ايه اسماعيل اسمعي اه شارل قومي s'il te plaît il s'appelle. شارل Il s'appelle Charles Goumi. شلقومي ايوه هذا غادي خليني منها هي Goumi خليني مالو لو جينيول سموه لي جينيول خلاص شلقومي ماله ولا شلقومي ولا مالو كان راهم يهضروا على واحد راه ولده ولا ولد خوه ولا مش عارف يبان لي غير كيفاه اسماعيل سموه اسماعيل منير ولا وي حب يهضر غير وي كيفاه والله مالو. غير كيفاه لا واحد انا لا ça n'a ندخلوا rien à عندنا voir في avec lui. اللايف داير لهم الاسلام مودرن اسلام مودرن Ça n'a rien à voir. فما سليمة هذاك وي بعدا هذاك يعرف يهضر الاخر ما سي ميم با بلاسي ان مو. وي هذاك وي بعدا مي يهضر. نو يهضر مليح هذاك باسكو لي جون غير افواغ مي هذا بعضك شلكو مسلو كينيولا وقيلا بداينه بالعاني والله سي بوغ سالير الاسلام والله tu n'as pas parlé de cette personne الله يهديه écoute الجيرواز والله ne te casse pas la tête خليك منهم انا عايروني جاو عايروني خليهم والله غير خليهم حسب ربي من تبدل دير فو كونت وتجيب اسم هكا نبوخت ما يعرفهاش ربي ما يعرفك ربي باكي بونجور شراكي حنونه ما تدخلوش عند بون اللي يكسر لكم راسكم ما اسيا تدخلوش. سالو باكي. نروحو ندوشو اليوم الصلاة تاعنا نقطة سليمة أنا من بكري نخدم هكا ما كنتش خارجة ما كنتش خارجة طاي طاي وهي مزية كنت خارجة طاي طاي دروك سمحتي آسيا نعم اختي. نعرفك دايما قالت لك في الله أنا من بكري نخدم هكا زعما في بزنس
بصح ما كانتش مبينة درك خرجتها طاي طاي مم. عندك بحث والله خذي طاي طاي كانت بزنازة كلونديستان دوكا ولات لا اوفيسيال. دوكا هي طيب دارت لك واعد طيب دارت لك معليش. واعدها ودخلت لي زامبو هاي. طيب الله يكمل عليك بالخير، الله يسهل عليك. آمين ربي والله اللي يتمنى حاجة تاع خير ربي يكملها له الله ربي يسخر لك امين يا رب يا رب العالمين في هاد من الجمعة ان شاء الله. جمعة آمين بغير امين امين يا رب. والله بابا انتو هيبة بلادنا واختنا وبنتنا ربي يكمل اللي متمني حاجة تاع خير يا ربي تكون ساعة نهار مستجاب إن شاء الله يا ربي يكمل له ان شاء الله، الله يسهل على كل مؤمن. آمين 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 آمين. Attends, il a dit une fois, parce qu'il a dit une fois, j'ai de la peine pour la famille de Charles. Il parlait de شارلي Charles يبدو. Hebdo. Il ne sait pas que Charlie Hebdo, c'est. قالت داك لك مهبول هذاك. قالت لك شارلي Hebdo حسبها une famille. قال لك نو يفو با كريتيكي مي اتون، واحد يتو ريبريزونت با جايبينو دايرين لك الكلون تماك ما يعرفش ميم با يهضر. إلا كديجاجي سوسو ما تكسريش راسك. اون بليس نورمالمون كون ما تدخلوش كاع عند ماشي هادي. سوسو هذه الجغواز ولا باردون شتي وي. هذه الجغواز والله غير اللي الجيغواز. لا يا لا والله ديك هي اللي ما عرفها خسرها اللي ما عرفهاش خسرها والله بنت ما شاء الله عليها Paki, on parle de tout, de Chelgoumi, de tout. Ah oui, voilà, tu vois, elle a Zidane, reconnu. Paki, elle a reconnu direct. Elle n'a même pas dit son nom. On eh parle oui, on c'était parle de qui, Charles bien sûr. Goumi, Paki, de Charles Goumi. Salima, قالت لك آسيا ترجمي لي. parce qu'elle lit pas l'arabe. Attends, je lis pour l'arabe. Je lis pour l'arabe. Je lis pour آسيا. إيمان هذه آسيا إيمان قالت لك راني ابونيت عندك أختي من بعد قبليني من صح فضلك أختي، سي pas de problème. Avec plaisir أختي. فوالا ودير كش دير لي لايف كش دير لايف أنا ندير لايف. آسيا والله c'est une référence ce mec mais vraiment والله Mais واحدة مسكين والله vraiment, درنا تبهديلة quand il ouvre la bouche. آمين انت فاني ربي يحفظك يا إيمان ربي Salima, يحفظك c'est cet imam, ce mec-là, ce type, je sais même pas comment je vais l'appeler, jamais سمعتو قال قرا تا سورة، même سورة الفاتحة jamais سمعتو قالها، jamais jamais jamais. لا قراها اختصرت الفاتحة علامة. قراها العلم على العلم على بالك Ah oui, à part ça, ouais. على العلم تاع فرنسا، شفتي؟ إيه وي إيه دلها الاخر لابد. الرقية يا حي. القى عليها مسكين je ne peux pas dire plus que c'est sa phrase préférée c'est la phrase préférée تاعه Mais je ne peux pas dire je ne plus. peux pas هذيك dire plus هذيك je ne peux pas dire plus. يقولك je ne peux ملي يحصل في الهضرة يقولك je ne peux pas dire plus. ah d'accord c'est tout le monde c'est que c'est la oui oui pas qui c'est la marionnette hein. Ouais, Paki, je t'ai dit, il est soi-disant imam d'une mosquée dans une ville pas très loin de chez moi. Les gens se sont déplacés plusieurs fois pour aller le rencontrer. Ils ne l'ont jamais vu dans cette mosquée. Jamais. Donc, ربي يهديه والله il est en train de salir il donne une mauvaise image sur l'islam هو ما كاينش هو هو c'est un mais Tunisien c'est un Tunisien non je crois, ouais. moi Oui, je je crois crois, que c'est mais un bon. Tunisien Pour moi, il reste يبقى عربي. ah oui Voilà. arabe bien sûr Donc, arabe donc pour moi, il est en train il de donner une mauvaise image sur l'islam est un hein. musulman et ah entre oui parenthèses, c'est une honte. كيما قلتي hein. bon حنوتي je vais aller me Ouais, bah oui. préparer على حسب هاد اللاف ما يتكوباش، سي با ما بوسيبل. يكملش ما يكملش غادي نصليو الجمعة هنا ولا كيفاه؟ exactement alors tu me douche هنا وصلينا et tout
Oui, mais Bon, eh ben bien sûr, Salima, mais c'est c'était un plaisir. Ça fait longtemps, mais c'était un Wallah, le plaisir plaisir. est partagé, Asia. Wallah, العظيم, ربي le يخليك. plaisir Et est puis, partagé. je vous embrasse toutes les filles. Moi Les aussi, les je vous abonnés embrasse donc toutes. accepté. Hein. Merci beaucoup à vous de m'avoir demandé un ami. Et ben voilà, Et ben, à bientôt, Inch'Allah. attends, on va voir qu'est-ce qu'elle a écrit Paki, parce que voilà, il ne représente que sa propre personne. Celui qui représente l'islam, à mes yeux, c'est nous. Exactement. Ah, alayhi afdal salat wa Salat salam. wassalam. Ah oui, alayhi afdal salat wa salam. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Il n'y a que Rasoul alayhi salat wa salam, qui présente l'islam. والباقي Exactement. واش راح نقول لكم البنات، نهاركم مبروك. نجوى صباح الخير خلينا حموتي، عليك. بونجور بونجور tout le monde. سلام على نقول تيتو لكم خلو. جمعة مباركة. خلينا عليكم. مون لايف يبقى أجمعين. انغوجيستري للناس اللي ما دخلوش ولا اللي دخلوا اون روتار، هكا باش يسمعوه. نقول لكم نهاركم مبروك وجمعة مباركة. خلينا عليكم واسيا كما قلت أجمعين. لك ولا سي ان بليزير دو، ونحمد الله ونشكره. الحمد الحمد لله. لله الحمد لله على كل حال. بون الله يشفي ولدك والله يشفي جميع الأمة آمين آمين الإسلامية آمين. الله يشفي. ويا ربي يشافي جميع المرضى آمين آمين. المسلمين. تهلاو في رواحكم. ميرسي أبيانتو à إن شاء toi الله. aussi إيمان، ميرسي à tout le monde، كاع لي بيزو à في اللي كنتوا tous. هنايا. نقول لكم نهاركم مبروك إن شاء الله. ونزيد نقول ربي يشفي كل مرضى المسلمين، وربي يرحم موتانا، وربي يلقينا في ساعة الخير. Et je vous embrasse les filles. Bonne journée. Allez, au revoir les filles. Bonne journée. Salam alaikum كاملين. Allez, au revoir.